курордугар барар босхо путевканнан наараламмыта. Кэннекынан Хаҥалас абсолютнай чемпиона Евгений Габышев эһигинигитигэр сылдьар. Тыа хаһаайыстыбатын академиятын Өктөмнөөҕү филиалыгар инженер-механик идэтигэр үөрэнэр. Покровскайга ыытыллар үс тустуу маастара республика 64 сыллаах чемпиона Виктор Васильевич Михайлов бирииһин үс төгүллээх чемпиона. Успуорт маастара Сахамин Степанов бу түһүлгэҕэ бииргэ төрөөбүт Станислав Степановтыын иккиэн кэллилэр. Өссө биир Степан Степанов диэн бырааттаахтар республика призера, инньэ гынан дьиэ кэргэнтэн кыргый уолаттара Степановтар бары успуорт маастардара. Сахамин Степанов быһыйдар хаамай үрдүк ситиһиитэ ис дьыала миниистирин 2 баһыттаах өлбөтүгэр ыйааһыныгар 68 киһиттэн иккис миэстэлээх Сахамин Степанов. Өймөкөөҥҥө тиийэн Савелий Оконешников республикатыгар хамыырын чөмпүйэнэ. Дойдутугар Путинтан Путинрас бириистэрин призера. Сахамин Степанов. Сахамин диэн олох үчүгэйдик Сахамин диэн. Билигин Саха Республикатын айылҕа харыстабылын миниистирэ Сахамин Афанасьев, Сахамин Миланович. Билигин сахалар олох инники эбит. Бүгүн Россия күнэ, Саха сирэ Россия биир саамай улахан республиката. Евгений Габышев Хаҥаластан тардыыла. Оттон хайыахпытый? Олимпийскай чемпион Роман Дмитриев оонньообута. Ол ийэни көрдүккүт, баарбыт доҕотторум диэн Роман Хочет уона кини Роман Дмитриев уобараһын айбыт Лепкат Кулачев туһаммытыттан таҕыста. Кэбээйи улууһуттан төрүттээх Утарсааччыта Нелюбүттэн Гаврил Сивцев. Гаврил Сивцев университет иккис курсу бүтэрдэ. Гаврил Сивцев Саха Республикатын спортун маастарынан чаанчы билиэри сүрүннүүчтүгүллээх призера Баһылай Тихонович Ильин күүстээх ылгын уолаттар капсалиста чемпиона буолан матаһыытын хаһаайына. Эйгэтэнэн Михаил Афанасьевич Гаврил Сивцев уонна Кэбээйи уһуттан төрүттээх Эпках Кулачев. Эпках Кулачев Кэбээйи сылдьан тренер Владимир Светанин бирииһин абсолютнай чемпиона буолан эмиэ матаһыытын хаһаайына. Инньэ гынан икки матаһыытын уолаттар киирсэллэр. Аха. Гаврил Сивцев күүстээх диэн матаһыытын хаһаайына. Эпках Кулачев тоһоҕуннук Владимир Светанин матаһыытын хаһаайына. Эпках быйыл этэ эттим үөһэ бүгүтүйэм бусыттаан билиигэр үөһэ бүлүү чулуу хаптаҕа дьыттарын бараллыбыт таттаан хараҕаһааттатан сүргүөн тутаатылар маахсар буоларга тоһоҕо талаһан кэлбитэ. Тураптыгыан аһыйан Эпках Кулачиков Пермь куоракка норуоттар кабыланнаары тоҕус тустууга туруу чемпиона Украинаҕа тоҕус тустууга норуоттар канаатылыыр өрүү көмөстүүр Саха бастакы народнай поэта Эрдэй сирэ Эпках Кулачиков туһаммыт. Билигин Хаҥалас улууһугар дьиэ батыл оҕолор, кыыс оҕолор онтон улаатыннарар. Хомойуох иһин үлэ буолан илиитин үөртүтүөхпүтүн да үлэнэн атыйыахпытын. Үлэлээх киһи ахчы саҥаттан кыттыахха диэн. Түһүлгэ хотугар көҥүл тустууга республиканскай, ол аата бүгүн Россия күнэ, республика Россия категориялаах судья Афанасий Панфилов. Да, баста, бу. А, самак, самак, бетера киллер, бетера киллер. Савак, савак, савак. Тилэҕин хосто, тилэҕин хосто кундата. Тилэҕин хосто. Тилэҕэр. Таһаарыма, таһаарыма, таһаарыма. Афанасий Пантилов билигин Тыа академиятын Өктөм физкультураҕа сылдьаннар үөрэтэр. Афанасий Пантилов убайа Уйбаан Пантилов диэн оҕону сугара средствотун норуоттун маастара, аҕата пролетарий Пантилов диэн биир ахтан 500 литрэн үүтү ылан икки уочан тавайара. Дэндэҕинэн олоҕусугар ол эһигини таххан сылдьар сылдьар. Ара бүтүн Арасыйатааҕы тыллаах диye Афанасий Пантилов. Хапсыырыкайда университет икки курсун бүтэрэн, үһүс курс саҕаланыгар үөрэнэр күүстээх диэн матыһынан таайда Гаврил Ситов нөрүгэһэйэ. Киһи күөрэ олорон Саша хабалаттан Олорон үс көҕүттэн баһан тиийбит эксперт диэн дойдуларын аатын Араспаанньатын ыланнар буолу төрөппүттэрэ. Олонно төрөөн баран дойдутугар Уус-Алдан оҕо спортивнай оскуолата кэлэн бэртээхэй тустуу оскуолатын бүтэрэн Хаҥаласка хапсаҕайдык быһыытынан үүнэн бырааттыы аҕыһына пилиистэрин абсолютнай чемпиона. Ону таһынан Дмитрий Эстиэп быйыл Хаандыгаҕа Юрий Баһылайап пилиһин абсолютнай чемпиона. Хаҥалас Хаҥалас хапсаҕайын призера быйылгы уонна бырааттыы аҕабытыгар республикатын лигаларыгар абсолютнайдаабытын таһынан икки төгүллээх призер. Спорт маастара. Утарсааччыта Покровскайтан Мирон Охлопов. Кайтарбыт туоруур. Бэлэмнэнэллэри Владислав Ефимов, Евгений Ноев. Хапсыыры Аха Республикатын спортун маастара, бырааттыы таҕыллар республика таасонньуттарын Баһылай республика таасонньугун абсолютнай чемпиона, Хаҥалас хапсаҕай призера Дмитрий Эстек Покровскай. Ыллаллары Российская Федерация спортун маастара Владислав Ефимов икки тыл уонна Нерюнгригэ ыытыллар Россия спортун үтүөлээх маастара Петр Юмшанов бүтүн Россиятааҕы турнирын чемпиона буолан Россия спортун маастара буолбута. Республика тоҕус тустууга икки төгүллээх, ол иһигэр быйылгы призера. Аҕыйах хонугунан Аммаҕа Хаҥалас улууһун көмүскүү барыахтаах. Утарсааччыта Евгений Ноев. Улахана, тух улахан. Улахан. Манна уу аан диэбиттэр улахан аан дуу? Улахан. Онтубут Евгений Ноев улахан. Көхүлэ. Энэби кытаанах республика чемпиона эһигиннибитигэр быйыл республика чемпионата Петр Ильич Алексеев төрөөбүтэ 80 сааһыгар ананан Дьокуускай куорат ыытыллыбыта. Олоннолох күүстээх харсаах бастаабыт тоҕус тустуу маастара Хаҥалас уола Владислав Ефимов тоһоҕоллор. Бэлэм Ачыйжах Ачыйжахов Уйбаан Хемелев. Владислав Ефимов быйыл Саха Республикатыгар сеттон киилэҕэ до ыйааһыныгар 98 сүүтэ чемпионнаабыта уонна Хаҥалаһын дорҕоонноохтук ааттаппыта. Ону таһынан Владислав Ефимов Хаҥалас улууһун 19 сыллаах чемпионатыгар 62 киилэҕэ 28 киһиттэн боруонса медаллаах. Өрөспүүбүлүкэҕэ тоҕус түстүк 15 сыллаах 33 киһиттэн быйыл 25 киһиттэн икки төгүллээх боруонса призер. Роман Дмитриев норуотун канал турнирын боруонса призера, Петр Юмшанов бүтүн Россията турнирын 18 сыллаах чемпиона. Рассакыта Евгений Ноев. Улахан. Евгений Ноев базальтовай хомуот охраннига, ол иһин онно туох даҕаны бүппэт. Көҕүл тустууга республика улаатарын кыайыылааҕа Дальний Восток федеральный округун көҕүл тустууга 2009 2009 сылларда хоруот Тойон ырыа тыынынан кэллэ диэбитим. Евгений Ноев, Улаан, Дальнего Востока федеральный округун Конгресс тустууга сертификатыгар призера, Республика быйылгы хапсаҕайга чемпиона, Республика быйылгы Конгресс тустууга призера, маастары Владислав Ефимовка дьоһуннаах атахтыыр оҥоро сылдьар. Бэлэмнэнэллэр Атигзат Атигзатов, Уйбаан Хемеров. Эстон килиадери үс киилэ ордук буолаллара көҥүллэнэр. 33 соҕус. Биирдэ кэлтэрбит туораан иһэр. Күрэхтэһиибит үс киилээх хапсаҕай. Ити уолаттарбыт олох орто кииттэн тахсыбаттар. Биэс киилэ киирсиэхтээхтэр. Афанасий Панфилов института иккиэн улахан маастардар киирдилэр. Бэлэмнэнэллэр Юлиан Ноев, Александр Алексеев. Хаһан тустан Атикжан Атикжанов бэйэтин кэмигэр Бурятия Республикатын уолаттарга үс чемпиона буолан кэлэн дьон Дьокуускайга Дьокуускайдааҕы пиэттэн физкультура халаатын бүтэрэн, ол онтон Дьокуускайтан устудьуон сылдьан Таатта уһатаххан Владимир Андросов республикатын агырыыра аптаайга чемпионнаан бүтэхчи биһиги бүрээттэр тустуубутугар майгынныыр эбит диэн аҕыс сылыгар кэлэн үлэлээн олохсуйан баран олох хапсаҕайын анаан тураны Саха Республикатын 2018 сыллаах Хектор тилэҕи Хектор иһиттэн абсолютнай чемпиона. Нэйяҕынан 18 сыллаах Саха иһигэр кимиэхэ да иннэ ким да суох атырдьах атырдьах. Ол 2018 сылы хаама үтүөтүк түмүктэн тас чохтоох Иэрингиригэ тиийэннэр Иэрингири аһаҕас түһүлгэтин чемпионун ыччатаахын ылбыта. Атырдьах Атырдьахов аһаҕас хапсаҕайын чемпиона. Ол республикаҕа түөрт төгүлүккэ абсолютнай быыбар ыйааһыныгар бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыта. Утарсааччыта Уйбаан Эрэптэн Чурапчытаах институтунан институт үһүс курсун бүтэрдэ. Кэбээйи Мастааҕыттан төрүттээх. Кэбээйи Мастааҕар аан бастакы Кэбээйи Мастааҕар спортивнай Кэбээйитин аан бастакы конкурсуга электроника маастара аатырбыт журналист 1964 сыллаахха Дьокуускайга аан бастаан ыытыллыбыт Россия спортсмен чемпионатын кылаабынай кэркээһинэн үлэлээбит Владимир Титович Бараламов төрөөбүт күнэ. Ол саалатыттан үүнэн тахсыбыт маастар Уйба Хеленов. Уйбаан Сэмэнов. Уйба Хеленов 2016 сыл ахсынньыга Дьокуускай куоракка Арамаан Сыбаайдын республикаҕа турнирын абсолютнай чемпиона. Быйыл Амма Николай Данудар республикаҕа турнирын абсолютнай чемпиона. Быйыл Хаҥалас хапчаҕайын призера. Онно буолаттар иккиэн Ол онно эмиэ тупсубуттара. Онно Уйбаан Хеленов кыайбыта, онтон ыла 5 ый ааспыт. 5 ыйга устата дьэ атырдьах Уйбаан Хеленов Чурапчытаах институтунан институтунан Айаал Павлов аатынан дьарыктанар. Саха чугас сытар, саха көр. Уйбаан Ильев бэйэтин аатын аан бастаан Саха Республикатын чемпионнарын Олимпиадатыгар 46 киһиттэн тахсар аатын ааттаппыт тустарын спорт маастара буолбутун туоһулук олус сатаҕар күүстээх футболистар олоҕу сырдык Аны Хаҥалас хапсаҕайыгар Эмиэскэ Союзтан аан бастакыннан оҕону ыытыыга аан дойду чемпиона Владимир Кощеев диэн Россия оҕонон ытыыга федерациятын салайааччы кэлэ сылдьан ачыктаах ачыктаах Амутова көрөн. дойдулааҕым наһаа үчүгэйдик Хаҥаласка туста сылдьар диэн эбит. Владимир Сеев анал бирииһин Ачыкба Ачыкжаапапка биэрбитэ. Аан дойду Советскай Союз Атлантика аан бастакы чемпиона Владимир Сеев Ачыкба Ачыкжаапап Бассаатыга Куда до Во, үчүгэй. Замок, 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 замок камера. Замок. Киллэр, киллэр. Самолоха. Тиран костуоххuna бэтэрэ киллэр, киллэр. Үчүгэй, үчүгэй. Хапсыйы кыайда Республика Республика Хаандыгай чемпионатын сеттон килэҕини һэт киһитэн абсолютнай чемпион спорт маастара Ачыкжап Ачыкжапов Хаҥалас бастыҥдата. Оттон Александр Алексеев Виктор Михайлов республикаҕа турнирын медалларын толору кавалера. Чемпион тоҕус көмүс медаля, иккис миэстэ көмүс медаля, үһүс миэстэ боруонса медаля барыта Александр Алексеевка баар. Ону таһынан Александр Алексеев олус күүскэ тустуталаан Алексей Никифоров республикаҕа турнирыгар миэстэлэспитэ. Уонна саамай улахан ситиһиитэ Хаҥалас хапсаҕайа 2019 сыллаах быйылгы түһүлгэтигэр Александр Алексеев эр дьоннору кытта көмүс тустан призер. Онно Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы призера Александр Алексеев бастакы кыайыытын ситистэ. Виктор Михайлов медалларын толору кавалера. Түөрт ситтэн бочуоттаах төрдүс миэстэни ылбыта. Анатолий Петров алтысынан Владимир Захаров тоҕус тустуунан республика аттарыгар ас турнирыгар Дьэ, Владимир Захаров төрдүс сылаһыгар хайдах курдук иһитин олох ити хапсаҕай хатыламмат хамсаныыта диэн. Көрөн кэлин Владимир Захаров аны быйыл Хаҥалас улууһун хапсаҕайга чемпионатыгар хаамай бастыҥ кыттааччы диэн эдэр кыттааччы диэн уолаттарга чемпионнаабыт Юрий Иванов киирдэ. Ускай куоракка үйэлэр Модун ыстатыйа комплекса Камера спокойно. Юрий Иванов Во, үчүгэй. Кыайыытыста Хаҥалас улууһун уолаттарын Утарсааччыта Сунтаар улууһуттан Аҕа Республикатын спордун маастара Степан Попов, Дьокуускайга олохтоох Сунтаартан үһүөхтэрин 18 сыллаах абсолютнай чемпиона. Сунтаарга Василий Петров республика турнирын чемпиона призера. Бүлүүгэ Владимир Ефремов, Нурбаҕа Владимир Ефремов, Бүлүүгэ Баҕалары Мээчэп, Үөһэ Бүлүүгэ Буучурас Бүлүктан Бириистэгэ Балаларыгар тустатылаабыт улахан маастары Степан Попов. Сунтаар. Кэлэрдэрэлэр Александр Семеновича Владимир Савва. Бу хеттон килэни харчылар ханнаахтар. 12-лэр. 30 сыл ыраатынааҕы республика абсолютнай чемпиона Вячеслав бэйэтигэр сөптөөх уолаттары көрөн олоҕун эттэ. Анааты көтөҕүлүннэ. Дима, камера спокойно. Түсүдөрөт киһи. Сюда. Күрэхтэһиибит хайа ханнык Сюда, во, сюда, во, үчүгэй. Улахан иибит. Орто иибит араас. Кем бер, во, үчүгэй. Оттон аамай иибит кыһыл. Ровно А, тугун это, тустуохха надо. Тэп, тэпсиэххин надо. Хондоҕу, хондоҕу кук. Аттыгы олоҥхо дойдутунан аатырар Сунтаар улууһун бөҕөһө. Олимпиада комиссионер Александр Иванов, Советский Союз уолаттарын чемпиона Максим Абыһов, Россия чемпионнара Хапсаҕайга Саха Республикатын улахан дьонун икки төгүллээх боруонса призера. Тааттаҕа Япония нефтяной компания абсолютнай чемпиона. Аны Александр Семейщиков оччолорго лихие 90-е туох таһуаҕардаҕына Үөһэ Бүлүү Намыгар ыытыллыбыт бэдис килосааттын бирииһигэр биир турнирга үс телевизорынан наҕарааламмыта. Оччолорго 90 сылга килиэп тылан аттыбыт туоҕардаҕына үс телевизор диэн бүттээҕэ. Аа, таксиннар кыбыллан тиийэн баран ол телевизорын нэһиилэ икки төгүл төлөөн иччэгэппитэ. Дьокуускайга. Тахсааччыта Үөһээ Бүлүү Хоротуттан төрүттээх Балахан Саабылап Саха Республикатын 15 сыллаах абсолютнай чемпиона. Аҕыйах хонугунан Намҥа Олоҥхо Республикатааҕы ыһыаҕа буолуоҕа мэдээлэ баар. Былырыын көмүстээх Алдаҥҥа Олоҥхо Республикатааҕы ыһыаҕа буолбутугар абсолютнай чемпиону дьыбаас ылбыт Балахан Саабылап оһойдар эһигиннигитигэр. Ыйааһыныгар республика төрт төгүллээх чемпиона, аҕыс төгүллээх призера. Инньэ гынан хатайыгар 12 төгүллээх сэлэспит Балахан Саабылап. Ону таһынан Балахан Саабылап хапсаҕай баар буолан Сергей Ефимовиһыгар Жигули массыынанна. Үөһээ Бүлүүгэ Бусина сирииһигэр омук массыынатынан даҕаламмыта. Инньэ гынан хапсаҕай баар буолан икки массыыналаммыт Балахан Саабылап. Арахайын баччаларга Монголия норуотун республикатыгар Азия оҕолоро бэттис норуотун кэннэ спортивной буолуохтаах. Онно хахайрын хапсаҕайга сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ Балахан Сааланов эһигиннигэр сылдьар. Монголия Народнай Республикатын икки төгүллээх чемпиона. Герой город Ленинградка. Санкт-Петербург турбут аан дойду тустууга фестивалын чемпиона. Ис дьыала министрин чемпиона призера, Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона призера Балахан Саанов. Үөһээ Бүлүү Хоро нэһилиэгэ. Саха сиригэр тоҕус хор бар, онтон биирдэстэрэ Үөһээ Бүлүү хоротугар. Онно оруолуна түгүөр үһү өҥөйө сытар олоннун саахтаан ыллаппыт Балахан Саанов. Александр Семейщиков Өймөкөөн төрүтэ, онно Рисок тохсун сүүрүктээх дьарҕаа балыктаах үрэхтэр уонна мээнэ бэлэлэххин тымныы. Хата билигин бу Хаҥаласка кэлэн Александр Семенович күн аайы өтөлүүр. Республика көтөҕүллээх боруонса призера, Япония Нефтяной хампаанньа абсолютнай чемпиона Денис Кривошапкин бирииһин биир турнирын үс телевизоры хаһаайына. Бэлэмнэнэллэр Вячеслав Ноговицын, Денис Сивцев. Патрон Саранов кэлэн аҕай олорор. Баарыбыт оҕолор 300 сааһын туолуота. Уонна Тамижа аайы аҕа сылыһын сибээһэ буолан элбэх көрүнары, элбэх үлэни төрүттээбит аҕалар хайталларын туһугар сылаабытыллаппыт ытыктабыллаах киһибит ол олорор. Этигэн курдук күүстэр ааттааҕыта Екатерина Великаяҕа тиийэн икки төгүл көстөн бу Иркутскайтан хаһыһын холбут туһунан туох баар аҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы хайдах буолуохтааҕын былааннаан илдьэн басын оҥостор бүтүөхэннээх Ол иһигэр Өлүөхүмэ куораты эмиэ туттарар туһунан, ол иһин Өлүөхүмэ юбилейдаах мэдээллэригэр Екатерина Великая мөссүөнүн киллэрбиттэрэ. Доо кэмҥэ Йокойтан Александр Семейщиков үөһэ Бүлүүттэн Балатан саабылап хапсыһаллар. Балатыаны икки баалынан кыайан иһэр. Монголия кытылыгар чемпион. 99 сыллаахха Балатан саабылап оҕо сылдьан Тааттаҕа ытыллыбыт Манчаары Баһылай уон сахалаах чемпионнаабыта. Оҕо кэнниттэн 2013 сылга Чурапчыга ытыллыбыт Манчаары Баһылай 19 сахалаах чемпионнаабыта. Республика төрт төгүллээх чемпиона, аҕыс төгүллээх призера. Республика пьедесталыгар 12 төгүл тахсыбыт. Ити баарын Александр Семейскабы Нефтяной компания абсолютно чемпиона Япон диэн буоллахпына, Болотуон эмиэ ол түһүлгэ абсолютно чемпиона. Ол улахан түһүлгэни Афанасий Максимов диэн Ил Түмэн депутатынан үлэлээбит аҕа талааннаах, киэҥ талааһыннаах салайааччы эдэр киһи таһаарайын Нефтяной компания Япон түһүлгэлэрин салаабытыгар үктэннэригэр абсолютно чемпионнаабыттар. Александр Семейчиков Балатан Павлов түһүлгэҕэ көрсө сылдьаллар. Ол оччолорго Тааттаҕа Сатыра саала суох этэ. Билигин Ылларыйан Федосеева аатынан наһаа үчүгэй саалаахтар. Хамса, хамса, үлүөххэ дааска. Туох баар хапсыһыылар Таатта Хамса, народнай үлүөххэ театрыгар дааска. ыытыллаллар этэ. Таатта народнай театра Балатан Алексеевич Ойуунускай аатыгар, Иликанан Балатан Ойуунускай театрыгар Балатан Саабына абсолютнай чемпионы аатынан Балатан аатын торҕоонноктоох. Хас күндэ хаалла, давай аска. Хасса киидэхэ, би проход. Сииттэр ону таһынан кумахха тустууга Негрдар олорор Африка континенын норуоттарын арыссыбатыгар Румынияҕа уонна биирэ эмиэ ханнык эрэ иһирдэ аан дойду кумахха тустуутун үс төгүллээх боруонса призера. Өйдөөн көһүн аан дойду үс тэриэстэлэспит эһиги буолбут Денис Сивцев. Денис Сивцев 2018 сылга күн тахха Дьоппуонньатыгар Таатта талыы уола Игнат Андросовы кытта тиийэн хапсаҕай көрдөрбүттэрэ. Инньэ гынан хаха хапсаҕайдьыттартан сүүмэрдэнэ хаха хапсаҕайын Дьоппуонньаҕа тиийэн көрдөрөннөр бу хахалар оруолуна биһиги айкидобытыгар майгынныыр тустуулаах эбиппит диэн улахан специалистар махталларын ылан кэлбит Денис Сивцев уонна кини табаарыһа Игнат Андросов Тааттаҕа бааллар Тааттаҕа баар. Инньэ гынан Денис Сивцев эһиилигитигэр Саха Республикатын үрүҥ көмүс призера Тааттаҕа Бутадыыр Андросов Аммаҕа Николай Чэй, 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 Лапка, чэй. Намга Сергей Республика турнирдарын чемпиона. Мебеке, мебеке. Аан дойду кумахха тустууга үс төгүллээх призера. Олоҥхо республиката ыһыаҕын аппын. Берме, берме, берме. До конца, Лапка, до конца. До конца. Бырахсаҕын интэн. Бырахсаҕын интэн, Лапка, бырахсаҕын. Чэй, чэй, чэй. Отой чэй, Лап. Денис Сивцев Павлов, Нам уола Вячеслав Ноговицын Эрсиэлэ хочо тутта сылдьар. Туймааданы уордаан Эрсиэлэ хочотугар туста сылдьар. Кини билигин 387 туолуохтаах дьоллоох Дьокуускай куорат дьаһалтатын мэрийэтин эппиэттээх үлэһитэ. Инньэ гынан куорат сайдарыгар үлэлиир-хамсыыр эдэр специалист Вячеслав Ноговицын төрт олоҕо тутуһан Хапсыыны сэргэ 2015 сыллааҕы республика олоҥхотун ыһыаҕын ахтаныы Президенэ аан дойду кумахха тустуутун үс төгүллээх боруонса призера Саха Республикатын үрүҥ көмүс призера Денис Сивцев хаҕалатылҕа. Эдуард Аксенов тоһоҕоллор. Таймыр автомобиль уокуругуттан төрүттээх. Утарсааччыта Бүөтүр Тимофеев булгунньахтаах. Бүөтүр Тимофеев маастар буоларга икки дьоһуннаах баалла. Хаҥалас хаппыйа институт турнирын призера. Бүлүү тоҕуһугар маастар быыбар тахалыгар институт турнирын призера. Чурапчыга бөҕөтө аҕай институт турнирын призера. Дьэрэ греко-римскэй тустуук, классическай тустуукка Үүтэ күүстээх быһыылаах, көрөн кэбиһин, Эдуард Аксенов. Отунан баран, булгунньахтаах уола Бүөтүр элбэх түһүлгэлэргэ миэстэлэспит. Ол иһигэр бэйэлгэ Хаҥалас улууһун Хапсаҕайга призера Бүөтүр Тимофеев киһитин таҥыннаран кыайыыны ситистэ. Саха Республикатын алта төгүллээх призера Станислав Степанов спорт маастара үөһэ киирдэ. Павел Ледерихинскай Прокопий Петров бэлэмнэнэллэр. Дьэрэ Данил Уйбанов эдэркээн уол 2009 сылга Покровскай тутулун Хаҥалас улууһун хапсаҕайга түһүлгэтин ыарахан ыйааһыҥҥа чөмпүйүөнэ Абсолютнайга Евгений Габышев кэнниттэн иккис миэстэлэммитэ. Республика уолаттарын эрчимэн кэргэн түһүлгэтин призера Данил Уйбанов уонна Хаандыгаҕа ыытыллыбыт республика хапсаҕайга кубогар Покровскай чиэһин көмүскээн биир даҕаны хапсыһыыга кыайтарбатаҕа Данил Уйбанов. Тоҕо тустууга Арассыыйа уолаттарын кыайыылаах Лэллэҕинэн көрөн кэбиһин, Хаҥалас улууһун инникилэрэ. Киһитэ Станислав Степанов баарын быраата Сахамин Степанов таххан кыайбыта. Аны билигин убай тахха сылдьар Румынияҕа аан дойду чемпиона. Мээнэ киһи аан дойдуга бастаабат. Мин аан дойду диэни оскуолаҕа үөрэммит глобуспунан эрэ өйдүүбүн. Глобус үрдүгэр тэҥнээх киһитэ суох Станислав Степанов. Аҕа иһигэр хапсаҕайга алта төгүл миэстэлэспит. Икки төгүллээх үрүҥ көмүс, түөрт төгүллээх боруонса призера. Сава. Сүдүрөт. Данил Иванов метр 97 сантиметр. Аан дойду стандартына хапса 96 киилэ ыйааһынна. Ити 97 сантиметр үрдүккэ 96 киилэ ыйааһынна. Олимпийскай эрэллии училище иккис курсун бүтэрдэ. Роман Цыпандин уолаттарга чемпион. Эҥсиэли хапсаҕайын уолаттарга кыайыылаах. Аҕа улууһун эр дьоннорго чемпиона Абдалитайга иккис миэстэлээх. Сүтүөрүт. Атаххын көрөөрү. Станислав Степанов хаманнык Үөһэ Бүлүү буолан үсүүгэ тустубута ыраатта. Үөһэ Бүлүүлэр Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриотелара маннык үсүүгэ туһуннарбыттара. Кинилэр ол онно дьарыктананнар элбэхтик киирсибиттэрэ. Барда, барда! Барда, барда! Дьэ, охтуу кэмигэр Тахсыбыта дии. Аатырбыт бөҕөһө Арассыыйа Саха Саха Республикатын 2007 сыллаах абсолютнай чемпиона, ыйааһыныгар үс төгүллээх чемпиона, биэс төгүллээх призера, Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх абсолютнай чемпиона, Европа континенын хапсаҕайга аан бастакы чемпиона, ону таһынан хапсаҕай баран Европа континенын мас тардыһыытыгар үрүҥ көмүс призера, Дьокуускайга тылыбыт тоҕус түстүгэр Россия чемпионатын чемпиона, Мальта судаарыстыбатыгар аан дойду аччыгый судаарыстыбаларын түһүлгэтин чемпиона Прокопий Петров. Эдэр саас уонна Ахтыркайда Россия уонна Саха Республикатын спортун маастара, Саха Республикатын таллаах чемпиона Прокопий Петров. Электрон киилэҕэ Сомоҕолоһуу сылыгар уонна Хаҥалас улууһун бастакы баһылыга Софрон Саранов 300 сааһыгар анаммыт Хаҥалас улууһун ыһыаҕын чэрчитинэн аан бастакытын үс иилээх хапсаҕай ыытылынна. Манна икки ыйааһыҥҥа республика араас муннугуттан мустубут бөҕөстөр илин-кэлин түһүстүлэр. 70 киилэҕэ диэри уонна онтон үөһэ ыйааһыннаахтар халбас харата хапсаҕайга кииристилэр. Оруобуна светофор эллэх. Хапсаҕай хаҥа цикла хааланна. Билигин именно активный фазата. Олата урукку хапсаҕай билин пассивный буолла, билин активный буолла. Тэрээһиммит оттон хаҕалааһыннар, хаҕалааһыннар буолла. Онтон үчүгэй. Хаҥаластар үс иилээх хапсаҕай ураты быраабылатыгар сөп түбэһэр ураты көбүөр сакаастаан оҥорбуттар. Быраабылата үгэс буолбут хапсаҕайтан ураты быдан тэтимнээх. Биир киирсигэ 5 мүнүүтэ эрэ бэриллэр. Бөҕөстөр үс эргимтэҕэ киирсэллэр, 2 мүнүүтэ иһинэн биир да киһи охтубатах, атаҕын эргимтэ таһыгар таһаарбатах буоллаҕына, ортоку эргимтэҕэ киирэллэр. Салгыы 2 мүнүүтэнэн эмиэ туох даҕаны уларыйбатаҕына, саамай кыра ортоку эргимтэҕэ киирсэллэр. Дьэ онтон биир мүнүүтэ иһинэн биир да киһи иннин биэрбэтэҕинэ, иккиэн хоттороллор. Бу көбүөр таһыгар таһаардахына биир баал бэриллиитэ 5 мүнүүтэтэ ити усанан хаҥа киллэрии буолар. Бу Саха Сирин Федерациятын кытта тэҥҥэ үлэлээммит Алексей Егорович Мастахов, Андрей Вячеславович Яковлев ийэм буоламмыт бу ааспыт нэдиэлэ көрсөммүт өссө биирдэ ырыппыппыт. Ол иннинэ бу Үөһээ Бүлүүгэ бара сылдьаммыт ырытан баран ол онтон хаҕалаан киллэрэн саҕалаатыбыт бу маны. 70 киилэҕэ диэри ыйааһыннаахтарга муҥутуур чемпион аатын хапсаҕайга спорт маастара Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чемпиона Рустам Прокопьев ылла. Кини Нөмүгүтээҕи килиэп собуота туруорбут сүрүн бирииһинэн убаһатынан наҕараадаланна. Үөһээ Бүлүү хамаандата буоламмыт бу түөрт буолан кэлэммит кииристибит. Онтон бырааппын ыстааһа кытта иккиэн икки абсолютнай иккиэннэрин ыллыбыт. Ыарахан ыйааһыннаахтарга Станислав Степанов тэҥнээҕин булбата. Кини эмиэ убаһа сэртипикээтин ылла. Станислав хапсаҕайга республика алта төгүллээх призера. Эрдэ киселге диэбит Петяны кытта куруук көрөр этим. Киселин куруук атахтыыр, хайыыр. Оны куттана дьүтүн атахтаата. Hulларбата такаата. Саҥа быраабыланан ыытыллар үс иилээх хапсаҕай дьон-сэргэ киэҥ сэҥээритин ылыан ылла. Республика араас муннугуттан быһый былчыҥнаах бөҕөстөрү бииргэ түмэр спорт национальнай көрүҥүн биир бэлиэ түһүлгэтэ буолла.